Ndashaka arakandu yasize ishimwe ryanje Yususi ishimwe rya ubwidaremwe byose bipfa gushimwe niryo ishimwe ryanje sijya Yususi ishimwe rya ubwidaremwe byose bipfa gushimwe niryo Janete natangera Hallelujah. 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 Nami mana ishim. Hallelujah, hallelujah. Tubena bakomera Imana amashyi menshi cyane twishimire. Harakaririmbo ko mu gitabo tugiye gucaho buke nitumara dukomeze. Kuri sakara twatri. Yesu
akaririmbo kanejeje ndavuga ngo reka namwe kabasangize none namwe uzo Imana izoreke tuyisunge niwo wenyine twoha ubugingo bwacu ahandi hose n'ubusa muri byararemze ngo izindi Imana zose ni ikinyoma cyuzuye gusa ngo zifite amatwi tizumva zifite amaso tizibona ngo kandi ngo zifite amaguru ariko nziza zigenda ngo zikagira amaboko ngo zirirwa zihagaze ngo ngo zigira gusa tiziza ziruha ngo zihagarara amaguru taruha ariko Imana yacu niyo yonyine iriho ngo izindi Imana zose ni ikinyoma cyuzuye gusa. Tugiye gushimira Imana ko yakurize ukwezi kwa mbere ukwa kabiri ukwa gatatu muri uku kwa kane ikaba yitugirira neza. Twavuze ngo kuno kwezi n'ukwezi ko gusarura turashima Imana ko tukandagije mu kwezi ko gusarura. Tugiye kuririmba ngo uramagize Yesu oreka nguki nakuboneye atandatu tuvuze ko dushime Imana twese. Uramagize Yesu nakuboneye twese kandi uramagize Yesu reka nkubwire ko nakuboneye twese wabwo gusa uramagize Yesu reka nakuboneye twese warirekuye utanga ubugingo bwawe warirekuye utanga ubugingo bwawe utanga ubugingo bwawe
icyubahiro mutima wanjye imbaza ziyoma unezerwe kuko gucyo gusa vuga amagambo yanjye shima Yesu haleluya mutima wanjye imbaza unezerwe kuko ayiwe mutima wanjye imbaza unezerwe kuko ayiwe mutima wanjye imbaza unezerwe kuko twazamura icyubahiro cy'Imana. Haleluya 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 haleluya. Tibisaba ko turirimba indirimbo nyinshi ngo ariho twumva ubwiza bw'Imana. Haleluya haleluya. ahubwo bidusaba gutahura ibyo turiko turaririmba tukabifilinga tukabyumva. Tibisaba ko turirimba indirimbo nyinshi ngo turimbe kantike yose, turimbe n'izindi ndirimbo nyinshi. Haleluya. Turimbe gato ariko utekereze ibyo uri kuririmba, uvuga ati ibyo ndiko ndirimba nibyo. Haleluya. Imana ihabwe icyubahiro, Imana ihabwe icyubahiro. Turimba akantu gatoya wagatekereza ukuzura umwuka w'Imana. Usiache Mungu sai bila kutenda miujiza. Haleluya. Usiache sai kutenda miujiza. Usiache Yesu nahabwe icyubahiro. Ntitwemere ko umunota umwe urengana Imana idakoze igitangaza ku buzima bwacu. Haleluya haleluya. Kuvugishwa si ukuja muri mwe ngo twuzure no kwatuza akanwa kacu no kuvugishwa. Haleluya. Wari wibereye mu gutuza ijuru ryose, wari wibereye ijuru ryose rigusiga ijuru udaca. Wari wibereye mu gutuza Yesu we ijuru ryose rigusiga ijuru udaca. Oh haleluya haleluya. Nyuma yo gupfa
kwanisa urabwira uti nshuti yanjye tuzamura icyubahiro cy'Imana. Imana yabwa icyubahiro. Haleluya, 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 haleluya. Yesu ntabwo icyubahiro. Ndanezera kuba ndi muri kino kibanza, ndi umunyamahirwe ejo uri hano. Imana ntihabwe icyubahiro, uri umunyamahirwe uri hano. Haleluya. Ndashimiye cyane ko umubyeyi ukomeje kunkangurira kuba muri kino gicaniro. Imana ihabwe icyubahiro kandi ko ndacyumva cyane. Sitafa moyo ninajua wewe uliniita mwaminifu, kazi ulioanza maishani mwangu na kuamini utaimaliza. Yesu ntuzarangiza icyo yatangije ku buzima bwawe. Haleluya. Nakuamini utaimaliza. Imana ntihabwe icyubahiro. Haleluya. Ko turumva Imana, Imana ntihabwe icyubahiro. Haleluya, haleluya. Mwene data ubwayo ko aririmba, yaririmbye kantike kandi nayo ndayikunda. Haleluya. Haleluya. Amen. Turirimba ariko reka vuga ko narimba. Haleluya. Indirimbo ya 16 ku gice cya 7 havuze ngo sinshobora kukuramya, ngo sinshobora kugushima uko bibereye, ngo ariko shitse mu ijuru bizanshobokera. Haleluya. Turashobora guhimbaza Imana ariko sibizo tu ariko dushitseyo bizadushobokera. Haleluya. Abari kumwe naje tuzamura icyubahiro cy'Imana. Haleluya, Haleluya. haleluya. Hari ukuntu banyongoreye. Haleluya, haleluya. Hari ukuntu Olivier yanyongoreye, umukozi Imana avuze ngo turirimbane twese, sivyo? Turimbane tuvuge ngo inyanja ntizisuma, ibicu bigahinda, nguko no kwerekana yuko Imana yacu idukunda. Ndasaba ko naje umukozi Imana arabisabye duhaguruke twese duhimbaze gutyo muri ico kirere. Mara dutanga umwanya mwarahezagiwe. Kuri gatatu papa. Bishadire kwa data tumanite mazugabanye papa. Yesu alisema nitarudi kuwachukua wote kwenye Yesu alisema nitarudi
twese gutya w'inyanja we nyanja n'izisu w'ibicu bigari uko dukwereka Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Anasifiwe. Tutarabyina igisimba dusubire muri ndirimbo. Hallelujah. Hallelujah. Hari igihe inyanja zisubira ibicu bigahinda. Ariko Yesu abaraho. Yesu abaraho. Dusubire mu jyanyu. Semeni amen. Dusubire mu gatatu gutumana turi gutamira Imana. Semeni amen. Ariko turashima Yesu. Yesu alisika itarudi tena kuwachukua wote kwenda mbinguni. Yesu alisema itarudi tena kukuchukua wote kwenda mbinguni. Yesu yaravuze soka ukavuma bizanire kwa data vuba iteka w'inyanja we zisuma w'ibicu bigahinda kodukwereka. Haleluya, haleluya. Imana ihabwa icyubahiro.
yaje bakavisi kavuga ngo ibihe ntibikakumara imbaraga z'umutima. haleluya yes
za Dawudi. Haleluya. Turagwaye icubahiro mana yacu.